Koinei te wiki whakatairanga i te reo Hāmoa. He ai ki ngā kōrero, tata ki te 50 ōrau o ngā Poronīhia kei tēnei whenua i raro i te mana o te Tiriti o Waitangi me tā rātou noho mai ki konei hei tangata tiriti, he Hāmoa. Tokomaha ngā Hāmoa kua tahuri ki te ako i te reo Māori. I tūtaki a Te Rauhiringa Brown ki tētahi uri Hāmoa e ngākau nui ana ki tōna reo me te reo Māori hoki. He uri Hāmoa. Samoana, Samoana. Ā, he reo Māori hoki a Hosea Tui Ta'alili. Ka whakanui i te reo Hāmoa mā, mā te play, mā te tākaro i ngā, i ngā waiata, ā, i kaha rāngona ai e au i ahau e tupu ake ana. Hei tā Hosea, ka whakanui tōna whānau i tō rātou Hāmoatanga ia te rā haere ake nei. Ā, ko te kaupapa o te Wiki o te Reo Hāmoa, ā, Tāpena Sauoso Malaumalanga, ā, kātahi nā te tikanga hohonu, ā, ko te, ko tērā, ā, ā, i ahau e, e whakaaro ana mō taku whakatupuranga ake ana, arā, e āhua rite tonu, ā, ki te, ki te kōrero, kāore e pai kia haere ko te anga anake. Ahakoa i tipu Hāmoa mai a Hosea, i tahuri ia ki te ako i te reo Māori i a ia e tamariki ana. Me kaha anō hoki rawa ki te whai tinana i ērā moe. Ā, me taku pōhēhē, ā, ka, ka ako mō te kotahi, mō taua kotahi tau anake, arā, nā wai rā, nā wai rā, nā te, ā, nā te whakakaha me taku, ā, whakaratarata ki tēnā reo Māori ka hoea tonutia Ā te waka rā. Ki te ako koe i tētahi reo hou, ā, whakamanahia rawatia a taua reo. Nā whai anō kua whai wāhi te tāne pūkenga rau nei ki te whakaari reo Māori hou o Takirua e kīia nei ko Ngā Manu Rōreka. Ka tareka tonutia e hoa. I ahau e haere ana ki ētehi o ngā kura, ā, ka haramai ētehi o ngā uri, ā, nō ngā, nō ngā taha e roa, ā, ki te, ki te mihi mai ki au me te, me te kōrero mō taku mīharo ki a, ngā, ki taku tū. Hei tā Hosea, ahakoa te reo Māori mai, te reo Hāmoa mai, whakamanahia tonutia. Te Rauhiringa Brown, Te Karere.